Ok, c'est parti, allez, chanson d'amour, puisqu'il faut. L'amour sous toutes ses formes, surtout celles qui font chier. Sur les paroles de Pascal Sevran, musique de Jack Lang. L'amour est une canicule, il rit quand on sent... Quoi? Pas vraiment. Sans titre, on coupera au montage. La meilleure méthode de contraception, c'est pas la pilule, la capote, non. Pour freiner le flot de la natalité, il n'est qu'à remède, soyez pédé. Soyez non lesbienne ou bien bisexuée, et dites donc merde à la pharmacopée. Et dites donc merde à votre sens chrétien, vos gosses sont déjà la gueule de Christine Boutin. Pas de chance, pas tous. On leur a foutu dans leur pauvre crâne qu'un couple idéal c'est un homme, une femme. Il est temps de lire à nos écoliers pour changer un peu, devenez pédé. Alors attention, ça n'empêche en rien d'aimer l'autre sexe. Il ne faut pas que ça devienne un complexe. Pas non plus d'ailleurs un titre de fierté. Roulons-nous des galoches en toute simplicité. Alors ça c'est une image, hein. Vous pouvez rester assis à la terrasse. Après c'est le bordel pour le service, ça glisse par terre. Et c'est là, les serveuses d'ici, elles disent quoi? Elles disent, au début ça glisse et après ça colle. Alors, j'ai jamais compris ça. On la fait pas cette blague du coup. On l'a enlevée d'ailleurs. Ouais, c'est trop vulgaire, c'est une blague de serveuse. Oh, combien d'unions hétérosexuelles se sont achevées dans les bris de vaisselle pour freiner le flot des mariages bâclés. Il n'est qu'un remède, soyez pédé. Alors du coup, fini le divorce devant la justice, qui n'a pas à foutre son nez dans nos cuisses. Les repas de mariage et les parents heureux de voir que leurs enfants vont se faire chier comme eux. Oui. C'est cruel, mais bon, c'est bien observé quand même. Épilogue. En tant que philosophe, je prétends que l'amour est une bien belle chose, et j'ajoute que pour endiguer le flot des culs refoulés, il n'est qu'un remède, soyez pédé. Mais c'est contre la nature, disaient les vieux dictionnaires en bas. Ça ne l'est pas plus qu'une centrale nucléaire. La seule chose qui soit contre nature, c'est les cons qui nous empêchent d'aimer qui nous plaît. Merci pour eux, bonsoir.